Helo, Sean Emlyn yma. Dewch gyda fi i fodrwyo cywion tyllian o dwen gyda Alan Ball, modrwydd tryddedig a bwrdd dreinio Witham a Humber. Mae'r broses o fodrwyo yn cael ei chynnal yn ofalus ac yn gyfreithiol, dim ond gan bobl sydd â thryddedau gan y BTO caniateru wneud. Mae hyn yn sicrhau bod iechyd a lles yr adar yn dod yn gyntaf bob tro. Unwaith roedden nhw'n cyrraedd y bocs, roedd Alan yn tynnu'r cywion allan yn dawel ac yn ei pwyso, mesur a modrwyo pob un gyda modru unigryw o fetal ysgafn. Mae modrwyo adar yn ffordd hanfodol o gasglu gwybodaeth gwyddonol. Ar y diwrnod yma fe wnaethom fodrwyo 15 o gywion tylluan wen, yn ogystal ag un oedolyn benywaidd, tystiolaeth wir o dymor bridio llwyddiannus. Roedd hi'n fraint cael bod mor agos at y creaduriad yma ac i chwarae'r rhan fach neu diogelu ar gyfer y dyfodol. Diolch o fawr i Alan, Nick a'r tîm am adael i mi ymuno nhw. Mae pob modru a phob bocs yn cyfrannu at dyfodol mwy diogel ein tu allanod gwyllt.